This is live now, and the broadcast is live. I'm just gonna check the room. It's offline in your monitor right now. There's a chair behind you. Go check this time. Yeah. Já. Við erum alveg að fara að byrja, en bara svo þið vitið að því að þá erum við með útsendingu á Akureyri líka og í hina stofuna og erum í sambandi við fólki þar. Þannig að ef við erum, þú veist, á Facebook, það er ekki vegna þess að við erum að kíkja á vin okkar, þetta er vegna þess að við erum að tala við fólki á Akureyri eða í hina stofinni. Við erum bara að sjá að þetta sé allt komið í gang, mér sýnist það nú, 2-3 mínútur. Okay. Hvernig er hljóðið? Er þetta ekki svolítið hátt? Það gellir svolítið í þessu. Já, ok. Prófa að tala á. 1, 2, 3, 4. Aðeins neðar. Ok, halló. Heldur þetta áfram að fara niður? Jú, er það betra hún? Nei, þetta er enda svolítið. Hvernig er þetta hjá ykkur? Þetta er svona alltaf skrítið á mér. Hæ? Já, einmitt. Þetta er bara ómikill styrkur einhvers staðar. Er þetta hérna? Já, já, svona. Meiri burtu frá þessu. Já, þetta er betra, ekki? Ok. Það er bara spurning stillingan á þessu. Ok, þetta er betra.
sem að vera að drekka kaffi með þessu samt. Rekur svona hendina hérna í. Kemur svaka skarkalögla. Já, ok, ég gerir svona. Þetta virkar. Já. Rétt að lifa síðasta fólkina að koma inn. En ég held að það sé fínt bara að fara að byrja. Og ég bara bjóða ykkur hjartanlega velkomin í HR og í þetta námskeið í verkefnalausnum. Og hérna, ég Hannes Högni Vilhjálmsson. Til að kynna mig aðeins meira á eftir. Og David Tui með mér að kenna þetta námskeið. Og ég mjög spenntur fyrir þessu námskeiði. Einn af mínum uppáhaldsnámskeiðum í tölvunarfræðinni. Þetta verður mjög spennandi. Í dag ætlum við bara að fara yfir skipulagið, fara yfir það hvernig þetta námskeið fer fram, kynna það fyrir ykkur og síðan hefst verkefnavinnan í næstu viku. Og við ætlum að fjalla það hvernig það allt saman gert. Þannig að núna ætla ég að leyfa David að byrja með almennu kynninguna og síðan skiptust við svolítið á að kynna námskeiði núna kannski næstu 45 mínúturnar eða svo. Auðvitað ef það eru spurningar þá spyrjið þið bara, réttið upp hend annarkvart á íslensku eða ensku. David kannski talar það en hann færari á ensku heldur en íslensku. En það bara þið notið það mál sem ykkur þykir þægilegast að minnsta kosti og við reddum því. Ég held að núna séu bara flestir komnir inn og ég ætla að gefa David orðið. Hi everybody, welcome. Like you said, my name's David. Apologies for not speaking in Icelandic. I'm not quite up to snuff yet for presenting to you folks in it. The slides will be in Icelandic in this case, so bear with me if I get things a little bit out of order. Alright, so this is the general structure of what we'll be telling you about today. I'm going to start with the first point here, and Hannes and I will be trading off as we go through the slides. So, like we said, my name's David. I'm a researcher in interactive narrative and game design here. I teach courses on these topics as well. And I'm part of the Artificial Intelligence Center, or the Center for the Analysis and Design of Artificial Intelligence here at Reykjavik University. CADIA is what we call it. You can find me on the second floor at Venus and office hours by appointment. Hannes also runs a research group related to games and particularly socially expressive computing. He's also part of the AI Center at Reykjavik University. Our offices are actually side by side right now, and similarly, office hours by appointment. Okay. We have a large host of TAs to help you all out through this course. You can see their names here. You'll get to know them over the course of the semester. Some of them you'll see mostly in the lab. Some of them will be mostly grading. But they'll all be meeting each other to make sure that everybody's up to date at least once a week outside of this course.
We'll also have several guests showing up in this course. Part of the point of this course is to get you excited about computer science and all the things that you're capable of doing with it, all things like research or practical applications. And to that end, we invite guests from the Faculty of Computer Science. So these are all faculty members here, or people you'll see in videos or hear over audio that come in to tell you a little bit more about the exciting things that you can do with computer science, in addition to what Hannes and I will already be telling you through some of the other projects in the course. All right. So now we're going to talk about the learning outcomes of this course. Basically, what is it that you're intended to get out of this course? And so I'll bring them up here to make sure I do them right. You can find them in the English version on Canvas already. So the first one here is about competence, and this is kind of thinking about how you might apply the skills that you gain from this course. And so in general, the goal here is for you to be able to solve problems either on your own or together in groups, from either written solutions or like making solutions that are written, or just by speaking together. The next are three here. These are knowledge that you should have. So we're going to tell you about kind of basic concepts from theoretical computer science. You're going to learn about a variety of different research topics that you can do in the field of computer science. And then finally about applications in the context of computer science. And then here are the skills that we hope that you'll come away with when you're done. The first is to know kind of about how to solve problems, right? That's the name of this course. The English version is problem solving. And this can span a variety of fields, right? Game theory or logic or theoretical computer science, or even practical problems that you might encounter while you're trying to program something. You need to be able to write technical texts. This is going to be an important skill for you as you go through the program here. You'll often have to write reports, and making them be clear and look nice will be advantageous for you. You're going to need to be able to work in groups effectively. You're going to need to be able to use something called LaTeX, which we're going to be looking at on Monday. And you'll need to be able to write small programs to be able to accomplish certain tasks, to solve certain problems. All right. To facilitate our discussion in the class, given that we're kind of spread out, we're in this room over here, we're in a room across the hall, or in Akureyri, there are also people who are working in this course alongside their jobs. We're going to use this platform called Piazza, and you can find a link to it directly on Canvas. If you sign in through there, look at the left-hand side, there's a menu, and near the bottom there's a button that says Canvas. As soon as you click on that, it should ask you to confirm if you want to sign up for Canvas. Agree to that, and then you'll be there. This is a way for all of us to see each other's questions that we're asking, possibly answer each other's questions, and then when that happens, Hannes and I can come in, or the TAs can come in and approve answers that are good that other students have given. So this gives you a way to help each other through your work as well. You can also contact both me and Hannes via email at those addresses there. All right, Hannes' turn. Já, þið sáu tölvupóst netfengin hérna, netfengin okkar beggja, og ég ætla kannski bara að taka það fram að, þú veist, ef þið getið alltaf senda okkur post, og ég held að það sé bara fínt ef þið getið sendt bara á okkur báða í einu. Þannig ef þið eru með eitthvað spurningar kursin eða eitthvað, sendið þið bara á okkur báða og á íslensku eða ensku, og þá bara sá okkur sem að fær spurninguna fyrst getur svarað. Og það verður svolítið þannig fyrirkomulagið í haust að við skiptum svolítið á að hafa umsjón með vikunum, þannig að kannski eru 1 eða 2 vikur þar sem að David aðalega að sinna námskeiðinu, og síðan ég kannski hina næstu 2 vikur eitthvað svoleiðis, og þess vegna er fínt að bara senda á okkur báða til að vera vissum að sé allavega annar okkar sem að getur stokkið á og svarað hæl. Það er mjög mikilvægt fyrir okkur að við séum í þessum góðu samskiptum við ykkur allan tíman, og þið þurfum ekki að bíða neitt gríðarlega lengi að minnsta kosti eftir að fá einhver svör. En já, það er að stýra þessu hérna. Ég ætla að fjalla aðeins fyrirkomulagið á kennslunni, og hérna sjáum við strax á fyrstu glærunni skyldumæting, hljómar alveg hrikalega, en góðu fréttirnar, sem eru rosalega góða fréttir í rauninni, eru að það er engin heimavinna. Engin heimavinna í þessu námskeiði. Þetta er bara alveg nýtt hugtak, það þurfi ekki að vinna heima. En þar á móti kemur þið þurfið að mæta í þessa tíma sem eru hérna 2 í viku.
Og hugmyndin að þið komið og vinnið bara verkefnin í tímanum. Þið skilið alltaf verkefnanum í lok tímans. Og þess vegna rosalega mikilvægt að þið mætið. Þessi tímar, vegna þess að þið gerið allt í tímanum, þeir eru svolítið lengri en venjulegir skólatímar eða venjulegir fyrirlestrar. Þannig að þið komið og þetta rauninni hálfu dagur í töflunni hjá okkur. Og þið kannski sjáu þetta í töflunni núna sem, þetta mjög langur tími sem ég segi, og þið að velta ykkur fyrir ykkur, það stundum styttra og eitthvað svona. En það hefur sýnt sig bara að fólk yfirleitt að nota allan tíman til að vinna þessi verkefni. Verkefnin eru þannig að það svona alveg nóg að gera í tímanum. Þannig að þetta getur orðið svolítið langt og þess vegna þarf svolítið að hugsa það bara að þið þurfum kannski bara sjálfa að hugsa að taka smá break eða taka með ykkur eitthvað, að drekka og eitthvað svona sko, til þess að þið sé ekki bara alveg úrvinda eftir verkefnin. Það eru svona smá kynningar sem að tengjast hverju verkefni, einhver svona inngangur af verkefninu, einhver svona smá yfirlit eða eitthvað svoleiðis, eitthvað sem gott að kannski að vita og við erum yfirleitt með það bara í upphafi tímans. Þannig að til dæmis ef við fáum gest sem að fjalla hvernig að vinna með gagnagrunna og slíkt, að þá kemur gesturinn inn í tíman og kynnir svolítið hans svið fyrir einhver og hvað verkefni gengur út á og síðan byrjið þið að vinna. Og það allt saman tekið upp líka. Þannig að það hægt að sjá þar upptökur aftur á netinu. Það í einstaka tilfellum sem að kannski einhvað efni býður upp á að þið skoðið eitthvað svona ítarefni, einhvern fyrirlestur kannski fyrir tíman. Eins og ég sagði að það var engin heimavinna, en þau eitthvað sem að vilja geta oft tékkað á einhverju fyrir tíman til að vera betur undirbúin. En yfirleitt þetta þannig að þið komið bara í tíman og það allt til alls í tímanum sjálfum. Öll verkefnin eru unnin í hópum. Þeir eru alltaf saman í hópum í þessum verkefnum. Athugað það sem ég að segja hérna, það á sérstaklega við dagskólan, þau ykkur sem eru hér. Í HMVAF gilda örlítið aðra reglur og ég ætla að senda þær sérstaklega til þeirra. Ég þarf ekki að fara þangað, tölvutæknin hérna. Þetta fer fram í þessum stofum hérna. Nú sjáu ég að þið eru annarkvort hérna í stofu með mér hér eða þið eru handað með ganginn, halló, eða á Akureyri, halló. Þannig að við erum á 3 stöðum akkurat núna og það verður þannig, þið sjáu það þegar þið komið í morgun þá væntanlega sáu þið hvort að þið voruð í hópi A eða B eða eitthvað svoleiðis og jafnvel var einhver ákveðin stofa sem að kom fram í töflunum ykkar. Ég ekki alveg viss hvernig þetta lítur út fyrir ykkur, en hjá mér sé ég að það eru eins og 2 hópar í rauninni í gangi. Það verður ekkert lengur svoleiðis. Þannig að á mánudaginn, það sem gerist, að þið komið í tíman, það skiptir ekki máli að hverjum dyrunum þið komið á mánudaginn, en fyrir utan dyrnar, þar verður listi af öllum þátttakendum í námskeiðinu. Þannig að fyrsta sem þið gerið þegar þið komið í þennan tíma á mánudaginn að finna ykkar nafn á þessum lista og þar stendur í hvaða stofu þið að vera og þar stendur á hvaða borði þið að sitja. Þannig að þið komið á mánudaginn, finnið stofuna og borðið og síðan farið þið þangað og það getur vel verið að stundum séu þið hérna megin, stundum hinum megin. Spurning? Ég kom pínlítið á sent núna, ég vissi ekki hvað stofu ég var. Akkurat. Þannig að þið þurfið ekkert að vita það fyrirfram. Spurningin hvort að þið komið seint eða eitthvað svoleið til dæmis, hvernig vitið þið hvar þið að vera. Bara þegar þið komið, burtséð frá því hvenær þið komið, þá á listin að vera hangandi fyrir utan og hann náttúrulega var ekki í dag, að því vorum ekki byrjað með þetta fyrirkomulag, en á mánudaginn finnið þið ykkar nafn á listanum og farið í viðkomandi stofu. Ég kannski tala það örlítið eftir hvað gerist síðan eftir það. En við erum með þessa tíma hérna á mánudögum og miðvikudögum og þetta eru langir og stundum stremni tímar en skemmtilegir, ég vil bæta því við líka. Verkefnin eru lögð fyrir í upphafi tímans, þið skilið öllu fyrir lok tímans og við ætlum að taka það sérstaklega fyrir líka á mánudaginn hvernig þið skilið verkefnunum og vera vissum að þið séu búin að skila verkefnunum. Eins og þið vitið að þá erum við að byrja með þetta nýja umsýslukerfi, Canvas, í HR og í fyrra var þetta námskeið kennt í öðru kerfi.
skilin eru svolítið öðruvísi á þessu ári og þá ég sérstaklega að hugsa hvernig þið skilið þessu sem hópur og við ætlum að fara yfir það vel á mánudaginn og það tryggist að hóparnir skili alltaf saman og það náist að skila fyrir lok tímans. Bara svona til þess að létt aðeins á ykkur þá get ég sagt ykkur að að það hef nú reynslan þannig að við leifum, allavega 10 mínútur viðbót. Að það er alltaf smá stress í lokin, nægja að skila þegar áður en klukkan slær eitthvað. Það er svona smá gluggi, en ég sagði þetta aldrei. Þurrkið þetta út, reynið að skila fyrir tíman, en á sama tíma verið ekkert alltof stressuð. 2 verkefni í viku, það er oftast þannig. Það er líka 1 verkefni í lokin sem eru heil vika. Og síðan eru verkefnin ýmist skrifleg eða rafræn. Og aðeins meira það, þegar að tala að þessi skriflegt verkefni, þá þýðir einfaldlega það að þið skilið PDF-skjali. Skriflegt verkefni þýðir að þið eru búa til einhverja lausn sem að þið skrifið og skilið á skjali og þessu skjali er bara skilað inn í Canvas og það er talað að það sé ekki tekið verkefni sem er skilað á seint og þá er nú aðalega að tala allt og seint. Ég meina 2-3 mínútur, en eru komin á ekki að skila sér bara í kvöld, það gengur ekki. Þetta er nokkuð beint að augum. Rafrænu verkefnin, þau eru unnin í mismunandi kerfum stundum yfir önnina. Við erum til dæmis að nota músjak sem að önnur námskeið eru líka að nota til þess að taka við forritunarverkefnum. Þá eru þið bara að senda forritin inn í kerfið og þau eru keyrð þar og þið fáið villumeldingar og slíkt. Þannig að þeir í rauninni eru þeir eru svona í samskiptum við þetta kerfi til að sjá hvernig eitthvað gengur að leysa forritunarverkefnin. Og öll verkefni, allir liðir sem eru leystir, að þeir eru skráðir. Þannig að sú skráning er sjálfvirk og kemur sjálfvirk inn til okkar. Þannig að það eina sem að þarf að skila, og ég ætla að taka það fram núna svo það gleymist ekki, við þurfum sannlega að taka það fram aftur, er að það þarf samt, við skulum allavega ekki ráð fyrir að þurfi samt að vera einhver skil í MySchool að minnstakosti til þess að búa til hópinn. Við skulum allavega hafa það í huga að við þurfum kannski einhverja sérstaklega leiðbeiningar að segja þið gerið rafræna verkefnið í einhverju kerfi en það getur verið að þið þurfið samt að skrá hópinn og að þið hafi skilað inn í Canvas. En við tökum á því þegar við komum að þessum verkefnum og það er ekki alveg strax. Hérna er aðeins meira PDF-skjölin sem eru fyrir skrifulegu verkefnin og PDF er bara þessi standard sem við viljum nota meðal annars vegna þess að þegar við förum yfir verkefnin þá er rosalega þægilegt að hafa þetta öll á sama formi og við getum skrifað, verið með endurgjöfurinn inn í PDF-skjölin beint þannig að þið fáið PDF-skjölin tilbaka með okkar svona athugasemdum og svoleiðis, mjög smart en þið getið búið til þessi PDF-skjöl með hvaða kerfi sem er. Þið gætið þess að nota Google Docs til að búa til PDF og bara nota export eða eitthvað svoleiðis. En við mælum með LaTeX og það verður það sem að þið kynnist því betur á mánudaginn í fyrsta verkefninu sem er hreinlega bara að búa til LaTeX-skjal. Og eina ástæðan fyrir því að David kemur meir inn á það eftir er að við notum þetta mjög mikið í tölvunarfræðinni mitt til þess að búa til skýrslur. Og það er bara mjög gott að byrja að venja sig á að nota það. Og það þarf varla að taka fram að þið þurfum að skoða vel allar upplýsingar verkefnin og sérstaklega hverju á að skila fyrir hvert verkefni. Það er, ekki vera bara sjá hérna fyrsta hlutan og bara stökkva af stað og gleyma því að það átti kannski líka að skila einhverju auka í viðbót eða eitthvað svoleiðis. Þannig að bara lesið vel allar upplýsingarna. Þið fáið hvert verkefni sem eitt skjal sem þið lesið vel fyrir upphæðu hvers tíma. Hópaskiptingin, hópavinni, ég sagði að það væri öll verkefni runni í hópum. Og hérna kemur líka mjög skemmtilegu hlutir í þessu námskeiði og það er að þessu hópar eru alltaf tilviljunarkenndir. Þannig að þegar þið komið, þegar þið komið þá vitið ekki hvað stofið er og með hverjum þið eru í verkefninu og kannski vitið ekki alveg hvaða verkefnið er heldur. Mjög spennandi. Á fyrstu mínútunum að þá kemur þetta allt í ljós.
Þannig að þið finnið stofun ykkar, þið finnið borðið ykkar og síðan kemur einhver og sest hjá ykkur og það er bara fólki sem ætlar að vinna með ykkur. Og þetta eru yfirleitt 2 eða 4 manna hópar. Þannig er fyrirkomulagið. Það eru 4 manna hópar yfirleitt í skriflegu verkefnum og þetta kemur nú svona meðal annars vegna þess að það er rosalega erfitt að fara yfir 260 ritgerðir. En við deilum með 4 að þá er þetta svona, þá getum við komist yfir þetta. Þannig að það eru 4 manna hópar þar, 2 manna hópar í þessum rafrænu verkefnum. Þar eru yfirleitt svona nokkurn veginn sjálfvirka yfirferðaræða eða einhverjum hluta og aðeins betra að höndla það. En og líka það að við viljum náttúrulega að fólk sé að læra að vinna með fólki, öðru fólki. Að þið svona kynnist í hvernig það er bara að koma inn í hóp og byrja og reyna að klára eitthvað líka með hópnum innan þessara tímarama. Varðandi það að þá þegar að þessi blöð eru hérna frammi, við búum til hópana fyrirfram, fyrir hvert tíma, við erum búin að bara, að hrista upp í öllum hópnum og þið fá bara ok, þarna er borðið ykkar, þið komið, setjist niður. Það kemur alltaf fyrir auðvitað að það mæti ekki allir. Menn það getur rétt ímyndað ykkur. Þannig að þið sitjið ein við borð og bara, hvar er allir? Og það sem við gerum þá er að eftir ákveðin tími er liðin, að þá bara sameinum við alla hópa sem er ekki fullir. Þannig að það er svolítið mikilvægt að átta sig á því þá að listin sem er hérna frammi, að hann er í rauninni bara til þess að koma þessar hópamyndin af stað, en í lok tímans er mögulegt að hópurinn sé öðruvísi, einfallega vegna þess að það þurfti að fylla upp í og færa til. Þannig að þið fylgist bara með því, þannig að þið auðvitað þurfa að fá nöfnin öllum sem eru með ykkur í hóp og þið þurfið að vera vissum að þið séu skráð sem hópur inn í Canvas og þið gerir það sjálf. En við förum yfir það aftur að eins og segi, þegar þið farið að skila mánudagsverkefni, hvernig þið tryggja að þið séu saman í hópi þegar þið skilið. En bara það er þannig í Canvas að ef einn úr hópnum skila verkefninu, þá fá allir skil. Bara þegar við förum við þetta aftur eins og ég segja á mánudaginn, en það er nóg að einn sé að skila inn í Canvas, þá fær allir hópurinn skil, en það bara verið vissum að það sé til hópur með nöfnunum. Ok. Já, þetta var bara það sem ég var að segja, að skipulagið frá utan stofunar. Verkefnin eins og ég sagði eru kynnt kannski með svona litlum fyrirlestri í upphafi tíma, svo við reynum að taka ekkert rosalega langan tíma í kynninguna, svo þið hafið það bara meiri tíma í verkefnunina, en oft kannski þarf svolítið að gefa ykkur upplýsingar sem eru mikilvægar. Þannig að ég myndi segja að í þessu námskeiði er mikilvægt ekki bara að koma í tíman, heldur koma bara á réttum tíma í tíman. Þið gætum mist af mikilvægum hluta alveg í byrjun og ég veit að þetta er 8:30 og það er erfitt, en bara reynið það eftir fremsta megni að vera komin hérna til þess að fyrsta lagi að finna hópin ykkar og öðru lagi að fá þennan örfyrirlestur í upphafi. Og ég myndist á það að það gæti verið einhvað annað efni, ítarefni eða slíkt sem að væri þá búið að senda einhver fyrirfram til þess að þið viljið kynna einhvað fyrir tíman. Varðandi þessa tilviljunarkenndu hópa, þá reynda ég sagði það ekki, en það var á glærinn áðan að við ætlum að minnstakost að keyra þetta þannig fyrstu 9 vikurnar. Síðan getur fólk farið að biðja að fá að vera í ákveðnum hópum í lok námskeiðsins. En á hvaða tímapunkti sem er, þá getið þið sendt okkur tölvupóst og beðum að vera ekki í hópi með ykkur. Þetta er algjört trúnaðarmál, þannig að við erum ekkert að fara að tala neitt sérstaklega mikið um það. En það bara alltaf að þið séu nokkuð örugg með það kannski að lenda ekki aftur með einhverjum hópi sem að þið kannski eigið erfitt með að vinna með eða eitthvað slíkt. Við viljum reyna að forðast kannski erfiðar aðstæður í námskeiðinu, bara verið í góðum samskiptum með okkur og við pössum upp á slíkt þá.
En síðan eins og ég segi í lok námskeiðsins þá getið jafnvel farið að biðja að vera, ég ætla að vera aftur með einhverjum einstaklingum og þá það allt í lagi og sérstaklega í síðasta verkefninu eða svona síðustu 2 verkefninu, eitt af verkefninu í lokin hérna Arduino verkefni sem heil vika og þau getið verið að vinna það alla vikuna, þar getið algjörlega valið ykkar hóp og getur verið svona skemmtileg stemning kringum það líka. Ok, hérna skipulag eins og það í dag. Bara þetta með fyrirvara að þetta geti breyst. En við erum hérna með vikurnar og við erum með mánudagana og miðvikudagana. Og þetta eru 22 mismunandi verkefni og David ætlar að tala það á eftir hvernig þetta verður metið til einkunna. En hérna í þessum lista að þá sjáu þið efnið hérna í þessum verkefnum og svona nokkurn veginn hvernig tegunda verkefni þetta þegar það stendur written að þá það þetta PDF-skjal sem ég talaði sem verið að útbúa og senda inn eitthvað af þessu Músjak-verkefni sem þessi forritunarverkefni inn í þessu sérstaka kerfi sem fer yfir forritun sjálfkrafa og þegar það stendur tool hérna þá þið að nota eitthvað annað kerfi eða tól, verkfæri til þess að vinna verkefnið. Og þið sjáu að þetta gríðarlega breytt svið til að byrja með að þá þetta svolítið svona að leysa þrautir eða svara spurningum og slíkt en smám saman byrjaði að fara meir út í svona smá forritun. Þið eru þetta líka að læra forritun á sama tíma þannig við gerum ekki ráð fyrir að þið kunnið forritun bara strax í dag en þetta kemur allt smám saman og það ágætt að fá tækifæri til þess að spreyta sig í forritun í mismunandi verkefnum og sum þeirra kannski eru bara með eitthvað alveg nýtt forritamál sem að jafnvel þau eitthvað sem hafið þegar forritað í einhverju máli, hafið aldrei séð áður þannig að þetta líka spennandi fyrir þau eitthvað sem hafa reynslu að komast í eitthvað algjörlega nýtt hérna og ég veit ekki hvort það að taka einhver dæmi hérna en ég myndist á Arduino sem þá að búa til að setja saman rafrásir til þess að búa til tæki í rauninni sem eru síðan forritið, forrita tónlist, forrita leikja umhverfi eða leikja gervigreind eða vinna með texta á mismunandi hátt, þjappa texta og vinna með mismunandi algoritma í tölvunarfræðum, vinna með gagnagrunna og svo framvegis. Þannig að þetta bara allt sviðið eins og það leggur sig. Og hérna hefur við sett stafinn okkar, D fyrir David og H fyrir Hannes og þetta svona umsjónin sem við höfum skipt þessu námskeiði með okkur með þessum hætti. En eins og ég sagði áðan, þið getið sendt alla pósta á okkur báða. Og að sjá, þá ætlar David að tala námsmatið aðeins. All right. So, like Hannah said, there are 22 projects in the course, right? Grading is going to work like this. For 21 of those projects, we'll count the best 16 that you achieve. Okay, so overall, these 21 are going to be worth 72%, so 4.5% each, and we count the best 16 of the 21. Okay? For the 22nd project, this Arduino project that's near the end of the course, right? It spends a whole week. That's going to be worth 8% because it's a larger thing. All right, so total, the projects are worth 80%. And then at the end, we're going to have an exam worth 20%. That's kind of like a safety check. I'll explain it a bit more in a second. The main point to recognize here is that you have to get at least a 5 on this exam to pass the course. Okay. So, attendance is super important in this class. Specifically, you are allowed to miss up to 4 of the projects, but you need to let us know beforehand. You need to let us know beforehand if something's up, if you're not going to be able to make it. And in general, there is no postponing of the projects. You can't do it late if you miss it.
If you happen to miss it, you're going to get a 0 on that project. But remember, we only count the best 16 of those 21. Okay. If you need somehow to miss more than 4, then you need to be able to produce a doctor's note to explain why things have gone wrong for you. All right. Here is about the exam. So in general, this is intended to be a short check that happens at the end of the year to make sure that you were active in your groups, right? So you're going to be passing through a lot of different groups for this course, meeting a lot of different people. And the point of this is to just make sure that you were contributing well to each of these different groups that you were part of. So like I said, it's worth 20%. You have to get at least a 5. And the point here is that each exam will be personalized to you, not to any group you're in, but to you in particular, and it will contain questions that your group managed to solve for each of the projects. So you were in 22 different groups, you solved questions on each of these projects. We are able to mine this data automatically and find out, okay, when you were in this group, what questions did you do well on? In this group, what questions did you do well on? And those will be the questions that get pulled from to build an exam that's personalized for you. Okay? Next. Now it's Hannes' turn. That was quick. Já, all right. Heyrðu, já, af hverju verkefnalausnir, já. Aha. Fyrir utan bara hvað þetta er skemmtilegt, sko. Þú veist, þetta er, ég myndi segja bara strax í upphafi eitt af því sem að fólk hefur sagt þetta námskeið að það eitt af því skemmtilegasta við námskeiði líka er að hitta alla í tölvunarfræðinni og prófa að vinna með þeim. Það er bara eitt af því sem að held ég eitt af því sem þið fáið út úr þessu námskeiði. En svona ef við skoðum þetta aðeins svona meira kannski fræðilega þá má segja það að leysa vandamál eða leysa verkefni, þetta sé í rauninni kjarninn í starfi tölvunarfræðinga. Það er bara, starfi gengur út á þetta, að leysa verkefni og þessi færni er eitthvað sem bara þarf að þjálfa, þannig í raun og veru er þetta bara eins og þeir að koma hérna í hvað ég segja, vaxtaræktina eða hvað sko, og eru bara að þjálfa þennan vöfða sem er bara verkefnalausnir. Og þetta er bara gert með þessum, þetta er svona intensívt prógram til þess að þið náu bara að þjálfa þetta sem mest. Það er í rauninni, já, engin auðveld leið til þess að auðveldast ferðina, það er ekkert svona, hvað ég sagði, það er ekkert shortcut til þess að vera rosalega fær að leysa verkefni. Það þarf bara virkilega að taka á og það er spurning seiglu og einbeitingu og það mun reyna á þessa hluti, ég get bara sagt ykkur að það mun reyna á seiglu og einbeitingu sérstaklega þegar þið með svona klukku, þú veist, sem að segir hérna, skilin eru nálgast. En þetta er allt saman bara svona hluti af þessari þjálfun að þið fáið tækifæri að vera í slíku umhverfi líka. Nú, hvernig þið leitið að lausnum við þessu verkefni, við þurfum aðeins að fjalla það líka. Það er svona kannski svolítil hefð komið fyrir því að bara þegar þið fáið verkefni, þú veist, að sjá hvort einhver annar hafi leyst þetta. Bara, já, er ekki örugglega búið að leysa þetta einhvers staðar og finna þá bara þá lausn og skila henni eða eitthvað svoleiðis. Það má náttúrulega alls ekki gera hérna. Í fyrsta lagi þá væru þið bara að svíkja sjálf ykkur þessa þjálfun sem ég var að tala um. Þá væru þið ekkert að þjálfa ykkur í verkefnalausnum ef þið notið lausn annara. Þannig að það er mjög mikilvægt að þið séuð alltaf svolítið að hugsa það, þú veist, hvað er ég að gera sjálf til þess að leysa verkefnið. Og hérna kemur nú kannski þessi punktur að einhver leiti, ég vil kannski ekki alveg taka 100% undir að sé alltaf tilfellið en að verkefnin skipta engu máli en í vissu leiti þá erum við samt að segja það að í þessu námskeiði er bara fullt af verkefnum en nákvæmlega hvaða verkefni skiptir ekki máli, það er bara það að þið komið og séuð að vinna. Já, þannig að þið verði ekki góð í íþróttum eða að horfa aðra að spila, þetta er svona svo hugmynd. Að sitja við sjónvarpið og horfa á fótbolta er ekki það að verða góð í fótbolta endilega. Utanaðkomandi aðstöð, þið fáið örugglega að heyra þetta líka í öðru námskeiðum hérna. Þetta er bara eitthvað sem er mjög mikilvægt að brýna fyrir öllum.
Þannig að ef þið afritið lausn sem þið finnið á netinu eða frá samnemyndum ykkar og skilið því sem ykkar lausn, þá það ritstuldur. Það bara mjög skýrt hugtak, þetta ritstuldur, og ritstuldur brot á siðareglum HR. Og þessar reglur er þetta að skoða hérna með þessum hlekk hér, og þar stendur að við verðum að virða hugverkaréttindi, eignum okkur ekki heiðurinn að hugmyndum annara, getum ávallt þeirra heimilda sem við notum í samræmi við venjur vísinda samfélagsins. Þannig að það mjög mikilvægt til dæmis að stundum þið að nota einhvern hluta frá öðrum, til dæmis að þið vísið í viðkomandi aðila, að það sé alveg á hreinu til að vera alveg örugg. Það betra að vísa oftar þá í heimildir heldur en sjaldnar. Það bara mjög gott að gera það allt þannig. Getið alltaf á heimilda. Og það sem Hjalti sagði einhvers tíðan þegar hann var að kenna þetta námskeið, það að Google your work, not the problem. Og það sem hann á kannski við hérna að segja að þið fáið einhverja spurningu eða að þeim til dæmis að þið að leysa, að finna búa til einhver algoritma til að gera eitthvað, að þá googlið ekki bara spurninguna sjálfa, þannig að þið takið ekki bara spurninguna, senda inn á Google og sjáu hvort einhver hefur fundið lausn við þessu, heldur fyrst þið að skoða hvað þurfið þið til að skilja spurninguna, og þið getið googlað þá hluta. Segjum til dæmis að þið eruð að vinna verkefni segjum í LaTeX á mánudaginn, auðvitað getið googlað LaTeX. Þið getið googlað hvernig maður gerir mismunandi hluti í LaTeX, en þið eruð ekki að fara að kópíera úr verkefninu orðrétt hverja spurningarnir eru. Fyrst þurfið þið bara að fá safna að ykkur þeirri þekkingu sem þið þurfið með Google og notið síðan þá þekkingu til að leysa verkefnið. Og þess vegna þið að fókusera á ykkar vinnu frekar heldur en hvernig verkefnið sett fram. Og þetta alvarlegur hlutur, þessi ritstuldur, hann mjög alvarlegur og skólinn lítur mjög strangt á þetta. Þannig að ef það ritstuldur, ef það kemur upp ritstuldur, ef að í yfirferð kemur í ljós að það eitthvað sem afritað segjum af netinu án vísunar í heimildir, eða að það koma 2 verkefni sem eru nákvæmlega eins en úr einhverjum hópum til dæmis, eitthvað slíkt, þá bara 0 fyrir verkefnið. Það ekkert spurt frekar það, það bara 0 fyrir það verkefni. Og athugið að það bara, það svona kannski eini sjensin sem fólk fær, ok, það fær 0 fyrir verkefnið, annað brot 0 fyrir námskeiðið, það svolítið alvarlegt. Og þessi hlutir fara bara beint, það ekki í rauninni við kennarinnir sem að, hendum ykkur út úr námskeiðinu, ef það kemur eitthvað svona upp, þá fer það alltaf fyrir deildastjóra og það rauninni hann sem að tala við ykkur og útskýrir þetta fyrir einhver. Og þriðja brottrekstur úr skóla náttúrulega mjög alveg, en þá við að tala að þá einhver sem bara hlustar ekkert á þessar reglur. Kannski eru einhverjir hræddir, núna og að spekla á vá, en ég veit ekki að þetta ritstuldur, eitthvað svoleiðis. Endilega tali líka við okkur þessa hluti, menn þið getur alveg spurt okkur, kennarana, megum við nota þetta. Það alltaf leið, spurjið okkur bara. Og eins og segi, alltaf betra að vísa í, bara til að vera örugg að vísið í hvaðan þið fenguð einhver texta og svo framvegis. Já, geta ekki verið skiptinám og já, ok, þetta bara svona depressing svolítið, en það gott að vita af þessu. Aðstöður í tímanum sjálfum, fyrirkomulagið að við erum með dæmatíma kennara. Við erum með nemendur sem eru búnir að taka þetta námskeið, þeir eru komin lengra í náminu, jafnvel útskrifuð, og þau eru í tímanum hjá okkur og vilja sitja yfirleitt kannski fremst í stofunni, og þið getur bara rétt upp hönd hvenær sem þið viljið, og þá koma þau til ykkar og aðstoða ykkur. Þannig að þið alltaf möguleika á að tala við þau sem að hafa þekkingu og á þessum verkefni sem þið eru að leysa. En athugið það að þegar þau spyrjið þessar leiðbeinendur, að þá í rauninni mega leiðbeinendurinn ekki gefa ykkur svarið. Það segir sig sjálft. Þið getið ekki spurt, er þetta ekki rétt svar? Þið mega í rauninni ekki segja já eða nei við þeirri spurningu. Heldur bara, já, hvað heldur þú?
taka svona smá svona sálfræði kannski, en hérna í öllu fallið þá er hlutverk leiðbeinandana er að fá ykkur til þess að náttúrulega vinna verkefni sjálf, en auðvitað geta þau bent ykkur í rétta átt. Þannig að leiðbeinendur gætu sagt skoðaðu þetta til þess að, eða notaðu kannski eitthvað af þessu, eða hafðurðu hugsað út í X, eitthvað slíkt. Þannig að svörin gætu verið svolítið loðin stundum, en þið skulle ekki þá hérna kannski gagnrýna leiðbeinandann fyrir að, veit ekki hvað við erum að tala um, en heldur er það kannski bara hluti af þessu sem við erum búin að segja þeim að gera, að vera svona að reyna að hjálpa ykkur svolítið að læra sjálf. En aftur, ef það er einhverja spurningar, ef það er eitthvað sem ykkur finnst ekki nógu vel gert í þessu námskeiði eða einhver svör sem þið eru ekki alveg sátt við, þá þið líka tala við okkur, kennarana, og við getum alveg ákveðið, hvað er hérna, eða gefið einhver kannski frekar upplýsingar ef einhver finnst vanta eitthvað eða eitthvað slíkt. Og við erum líka alltaf í stöðugum samskiptum við þessa dæmatímakennara, þannig að við hittum dæmatímakennarana einu sinni í viku fyrir utan þennan tíma og ræðum öll verkefni og hvernig hefur gengið að slíkt. Þannig að endilega líka ef það er eitthvað sem við getum gert til þess að koma til þeirra eða einhvað sem við getum leiðbeint þeim með hvernig, hvað er að ganga og hvað er ekki að ganga í leiðbeinslinni, að þá endilega láta okkur vita líka. Já, spurning. Já, þessi eðlis að það getur verið að gagntjekka svör? Spyr ekki að gagntjekka, spyrja. Spurningin er hvort það sé að sannfæra sig að eitthvað svar sé rétt á meðan þið eru að vinna verkefnin, og það fer alveg eftir verkefninu. Það eru sum verkefni sem eru einmitt þannig að þið eru að vinna lið fyrir lið og þið fáið feedback strax það hvort þið hefur náð liðnum réttum eða ekki. Það eru önnur verkefni sem að þið skrifið upp svör og sendið inn og þið svarið því sem að þið haldið að sé það besta, en eru ekki alveg viss. Og það er rauninni aðeins það er einmitt tekið á því í þessari tilvitnun í Richard Feynman. I have approximate answers and possible beliefs and different degrees of certainty about different things, but I'm not absolutely sure of anything. Þetta er svolítið líka hugmyndin að það stundum er ekki bara nákvæmlega rétt svar við einhverju. Þið gerið eitthvað besta með þær upplýsingar sem þið hafið til þess að komast að niðurstöðu. Þið ræðið niðurstöðuna í hópum og það reyna að mynda ákveðna konsensus það, þetta er gott svar, en kannski er ekki hægt að vera 100% viss allt alltaf. Og það er allt í lagi. Þið gerið eitthvað besta. Tæknileg ritun er svolítið hluti af þessu, sérstaklega í upphæðu þar sem þið eruð að skrifa svörin í þetta PDF-skjal, og við erum svolítið að fá ykkur til þess að þegar þið búin að finna lausn á okkur vandamáli, þá er hluti af vandamálinu að koma lausnin til skila til okkar, þannig að við skiljum lausnin ykkar. Þannig að þið vandið allan frágang og þið vandið hvernig þið segið frá ykkar lausn, og það er eitthvað sem er hluti af þessu lausnarferli, því að í raun og veru það að skrifa niður lausnina getur stundum verið hluti af því að leysa vandamálið, af því að þegar þið skrifið þá finnið þið villurnar, þá finnið þið kannski hugsanavillu jafnvel. Býtu, nú þurfum við að fara aðeins tilbaka og býtu, kannski erum við ekki með, kannski vorum við ekki að skoða alla þættina í þessu vandamáli. Ef þið getið útskýrt lausnina skriflega, þá eru þið kannski komið góðan skilning á því, en þið getið ekki útskýrt lausnina, þá kannski eru þið ekki alveg að skilja lausnina eða verkefnið. Í næsta tíma, David ætlar að tala það, en að David tekur svolítið við núna næstu 2 vikum í námskeiðinu, og hann mun leggja fyrir verkefnið á mánudaginn, og hann ætlar að tala aðeins það verkefni núna. Okay. So, on Monday, we're going to talk about LaTeX.
And yes, that's how you pronounce it. It looks like the word latex, but it's LaTeX, like technology. I'm not entirely sure why, but these folks decided that it should be so. This is a system for preparing documents. Yeah, question? Aha. So comment that the X stands for a Greek letter that's actually K, therefore it should be pronounced tech. Not bad, seems reasonable to me. Okay. So this is about preparing documents. So you've probably used Microsoft Word or OpenOffice or Google Documents or something, right, to prepare your documents for your classes before. LaTeX is basically a different way of doing that. It was created by a guy named Donald Knuth in 1978 and then extended by a fellow named Leslie Lamport in 1985. This LA stands for Lamport, so he got to name it partially after himself. And the whole idea of LaTeX is to separate the content of what you're writing from how it actually ends up looking, from the style of the document. And this is nice in a way in that it leaves document design to people who are good at document design. I'm all for doing design. I find it interesting and exciting myself, but sometimes it's really nice just to be able to focus on the content of what I'm writing and not have to worry about the rest. So in general with LaTeX, what we're doing is we're writing up text and then marking it up in some ways. We're adding some extra information. And then LaTeX will use that extra information to decide how our text should end up looking and where it should go on the page. We can still kind of massage it a bit if we want. This is super useful for you in particular to ensure that the things you hand in are consistent, like that they look consistent with one another. You have the same font for all of your section headings, for example. And that it gives you kind of a clean presentation to give to the people who are grading. If you make their jobs easier, then you have a better chance of getting your ideas across more effectively. So, before Monday's class, there's a bit of preparation I'd like you to do. Some of it is about reading on this particular LaTeX textbook that's online in the form of a wiki. These sections are chosen very carefully, so please pay attention to the particular little numbers that are on here. Some of these sections are quite long, and these little numbers will tell you basically at what point you can stop reading and not worry about the rest for now, because this book in general goes very, very deep into LaTeX. The point of this course is to get you kind of a good solid grounding that then you can use your skills later to find out more if you need to. Okay? So in general, you'll see these 1.1, 1.4 kinds of sections on this website. Once you click through this, like if you click through to 2.1, then you'll see on that page there's sections 1, 2, 3, and so on. So this means here, this 1-3 means on the 2.1 page, read through sections 1 to 3. All right. Yeah, and then kind of complementary to this information that you can find and read through at your own pace, there's a lecture here made by one of the previous instructors of this course named Hjalti. You saw a quote from him earlier. And this lecture isn't Icelandic. It's about making things beautiful using LaTeX. Okay? This is a super long video, probably an hour and a half long. In general, I scanned through it to see what sort of content you would likely need to know for this course, and it stops at about the 1 hour and 8 minute mark. You're welcome to keep watching after that if you like, but you might not need that information for this course in particular. You might want to refer back to it later though, because it could be useful to you. Finally, I'd like you to check out this website, overleaf.com. This is a free online resource that lets you write LaTeX and see it build automatically. It used to be the case that to use LaTeX you would have to download a bunch of packages off the internet and configure some environment to be able to write LaTeX in and hook it all together, which is kind of complicated and not very nice if you just want to get something written. So that's why companies like Overleaf and others have made online resources to make this a bit easier. The catch with Overleaf, if you tend to use LaTeX seriously, is that it's kind of slow to render the nice looking version of your text. And so if you decide that it's too slow for you, you can look at the beginning of this video by Hjalti, and he explains how to install LaTeX on your own personal computer to have an offline copy, and that tends to make the new image really quickly, depending on what's in the LaTeX file. Any questions about this in general? Read some stuff, watch a video, check out a website. Right there? Is it on my school? Yes. Sorry, yeah, on Canvas now. All of these slides are available in Canvas already. You can find it through the modules button that's on the left side menu, and then the first module is called Course Introduction. There'll be a link there that you can click to download these slides. Good point. So you can find all of that information there.
Anything else? All right. Yep. Aha, good question. So when there is something that should be done before a class, do you get a message in Canvas saying so? Sure, I'll let Hannes answer. So I can tell you how it was last year. So I was the instructor last year, and the way that we did this is that for each project, there's a single document describing that project, and in that description there would be maybe a first section that says preparation. So when we assign the project, so we might let's say we'll sort it out in Canvas for how we're going to do this, but that if there is any preparation, you would see that show up as part of the assignment. And it is possible that we might split the assignment into two parts, that there's the preparation part and then there's the in-class part. We might have to kind of discuss how we're going to do that, but to address your concern, I could say that anything that you would have to do to prepare, you would get that as an assignment, and you would see immediately that this is what you have to do. Whether that is part of that one description that you get a little bit ahead of time is the question. I mean, one way that we did it was that, like I said, there's usually an introduction to the project, and then there's the project itself. And last year, that was the whole thing that we just gave students at the beginning of each class. And some students were kind of like, hey, but I didn't have any chance to do the preparation, obviously, because I just came to the class. And we kind of intended for them to do some of the preparation in class. So what we started to do is to cut that in half and give you the introduction a little bit ahead of time. But we'll come up with a scheme to do that. But you should not have to worry about digging anything up. You should have to. This is, I think, the only case where we have a part of a lecture saying something about the next week. That's just to get us started. But then we'll get into a particular routine, and we'll just keep that routine. Okay. Any other questions of anything, about anything that we have discussed here today? Or anything you're thinking? Okay. So again, you will come back on Monday afternoon. You will find your name on a sheet of paper outside the door with the room and the table number. These two things, room and table. And you come in and you sit down, and then we'll go from there. That's the first thing you just have to worry about, is finding your table. That's it. Okay, then see you all on Monday, or at least David will see you all on Monday. Thanks for coming today.